Kabut asap nang sempat tebal menyelimuti Banjarmasin dalam sepekan ini akhirnya dalam 2 hari ini mulai menipis. Membaiknya cuaca di Kota Seribu Sungai ini membuat pemerintah kota mengeluarkan kebijakan baru terkait rencana diberlakukannya kembali sekolah tatap muka di seluruh satuan pendidikan. Kabut asap nang sempat tebal menyelimuti Banjarmasin dalam sepekan ini akhirnya dalam 2 hari ini mulai menipis. Membaiknya cuaca di Kota Seribu Sungai ini membuat pemerintah kota mengeluarkan kebijakan baru terkait rencana diberlakukannya kembali sekolah tatap muka di seluruh satuan pendidikan, mulai dari tingkat TK, PAUD, SD, wan SMP di Banjarmasin. Asisten 1 Bidang Pemerintahan wan Kesra Setdako Banjarmasin, Mahli Riyadi, wayah ditakuni Prima TV usai menghadiri rapat terbatas penanggulangan bencana kabut asap di Aula SMP Negeri 10 Banjarmasin, jelang tengah hari Jumat 6 Oktober 2023, madahkan, sabarataan satuan pendidikan akan dikembalikan aktivitas belajarnya dengan sistem tatap muka, namun masih menunggu arahan dari Wali Kota Banjarmasin. Pertimbangan kembali dilakukannya proses belajar secara tatap muka ini, ujar Mahli Riyadi, telah melalui berbagai hasil rapat bersama Dinas Pendidikan wan BPBD Banjarmasin. Namun proses belajar mengajarnya dilakukan secara terbatas, yaitu hanya dilaksanakan mulai pukul 9.00 WITA sampai dengan 12.00 WITA, wan selawas proses belajar mengajar berlangsung, sabarataan guru wan peserta didik diwajibkan menggunakan masker. Dihadiri juga dari BPBD, Dinas Kesehatan, kemudian komite sekolah dan seluruh pengawas, serta perwakilan dari orang tua dari siswa-siswa yang ada di sekolah. Hasil keputusan rapat hari ini menyepakati bahwa ya, pembelajaran di Kota Banjarmasin untuk anak PAUD, SD, sampai dengan SMP kembali melaksanakan tatap muka dengan terbatas. Yang pertama, pembelajaran akan dikurangi jam belajarnya, itu dimulai pukul 8 dan sampai dengan pukul 12. Kemudian selama proses belajar mengajar diwajibkan kepada para guru dan murid untuk menggunakan masker, dan kemudian ini akan dievaluasi kembali dalam kurun waktu 6 sampai 7 hari ke depan. Jika terjadi perburukan, tentu akan kita evaluasi kembali. Nah, Mahli Riyadi menyatakan, pembelajaran tatap muka bersifat terbatas wan akan dilakukan evaluasi dengan melihat situasi perkembangan serangan kabut asap dampak kebakaran hutan wan lahan nang masih terjadi di sejumlah daerah, khususnya nang bertetangga dengan Banjarmasin, yaitu Kabupaten Banjar, Barito Kuala, wan Banjarbaru.